Juhan Liivi Ta lendab mesipuu poole on üks tuntumaid luuletusi, mis eales eesti keeles kirjutatud. Tekst ilmub esmakordselt 1905. aastal ajakirjas Linda. Mesipuu luuletus pälvib erilise silmapaistvuse muusikalises esituses, eestlastele väga oluliseks kujunenud laulupeol. Luuletuse põhikujund saab Eesti kultuuris üldtuntuks ja mesilasperest kujuneb Eesti rahva sümbol. Siin luuletuses ei tulda kohe välja lõõmavate isamaaliste tunnetega, vaid pööratakse pilk kõigepealt enesest ja üldse inimmaailmast eemale, kellegi teise poole. Terve esimene salm räägib mesilaste meekorja lennust ja koduigatsust kombatakse sügavas looduse sees. Seejuures ei kirjelda Liiv kohe suurt mesilasparve, vaid võtab kõigepealt fookusesse ühe üksiku mesilinnu. Ta varieerib pooles salmis ainult seda ühte detaili ning laseb lugejal mesilaslinnu lendu hästi sisse elada. Alles pärast seda lüüakse ainsus mitmuseks ja selle ühe mesilase tagant tulevad salmi teises pooles tuhanded ning üksik muutub üldiseks. Kogu salmi läbi peajoonena lend mesipuu poole, mida toonitatakse teises ning korratakse neljandas ja kaheksandas värsireas. Kuna Liiv annab lugejale vähe korraga ja kordab veel üle selle vähese kõige olulisema joone, muutub salmis avatud pilt hästi selgiks ja lihtsaks. Edasi lugedes selgub, et esimeses salmis avatud pilt mesipuu poole lendavatest mesilastest on tegelikult kogu teost üles ehitava võrdluse üks pool, mis juhatab sisse teises salmis antud kirjelduse isamaa tihkavast inimesest. Võrdluse teine pool võtab kuju samasuguses korduse mustris, kus teine, neljas ja kaheksas värsirida rõhutab liikumist isamaa poole. Siin aga on rõhutus kraadi võrra intensiivsem, millest annab märku lause lõpupunktide kohatine asendumine hüüumärkidega. Tunde kuumenemine tipneb otsustavusega, ükskõik kus oled ja mis iganes sind ka takistab. Sa mitte ainult ei ihka, vaid teed tahte teoks ning tõttad isamaa poole. Kuigi oleme kaarjunud seda luuletust nägema sinimust valgel taustal, ei räägi see Eestist, vaid isamaast. Kuidas aga saab isamaa poole püüelda, kui juba ollakse kodus? Ning mida tuleb koju jõudmiseks ikkagi unustada? Seda tuleb alles õppida küsima. Parim võimalus selle õppimiseks on Juhan Liivi kodukohas Peipsi veerel Oja talus, kus asub tänapäeval Liivi muuseum.